Báiyain, aijja añára bídiyo ibár mazé sai, ARSA-ye Arakan Army, yáni er uore fañssúa bodda bodda ethék goijjé dé yíanor rikod. 26 Disembor 2024-or mazé ARSA-ye Arakan Armyr zekkán kemp asé, Medain Mondu elakar mazé, e ethékkúa goijjé dé Arakan Armyr ze hodún militerir gáñthi asé, yáni kemp, íinor dháke goijjé dé yá. 28 Jun 2025-or mazé yó ARSA loiyóre ódode e loiyóre bodda uggúa ethék óiye. Bendúlla zekkán fara asé yíanor mazé yá. Ibá yó kintúk ódode Mondu elakar mazé óiye dé. 14 Februari 2025-or mazé yó bodda uggúa ethék óiye, bodda uggúa larái óiye. Metai hoiyóre ekkán fara asé Mondu elakar mazé, yíanor mazé óil dé yá. 4 Epril 2025-or mazé yó ódode e ar de ARSA-r bútore bodda uggúa larái óiye. Labbawa hoiyóre zekkán fara asé yíanor mazé yá. 23 Septembor 2024-or mazé yó ARSA ar de er bútore bodda uggúa larái óil. Tamenta village-or mazé, Tamenta hoiyóre zekkán fara asé yíanor mazé yá. Báiyain ókkolore houwá houwá manúic hon faátittú hozon moijjé yían aññí no hoidé, kiyólla hoilé e gona íba akser thík faa no za riport motafek. Étolla bóliyóre aññí gona íbaré no dahái, onoráre ude yían dahái dé hon zagar mazé larái óiye dé yían. Báiyain ókkol, kissú báiyain dé añáre akser yían mesej goré dé, komen boksor mazé leké dé, "Jamal bái, tuñí ARSA-r sombonde, Abu Amar Jununir sombonde kissú ken no hoó?" Báiyain ókkol, yíanor sombonde aññí aiyér dé háliya, añár ze uggúa bodda cenel asé, cenel ibár yá. Yálóti onorá sabskraib gorí rakó. Íbar mazé aiyér dé háliya binná Allaye óte basarailé, íbar sombonde uggúa aññí bídiyo aflod goijjúm binná. Onorá cenel íbaré sabskraib gorí rakíle onorá binná bídiyo faiba.